Oke, silakan masuk. Selamat siang dokter. Siang, silakan duduk. Dengan Ibu siapa? Dengan Livia. Oke, dengan Ibu Livia. Sebelumnya kenalkan, saya Askia selaku dokter hewan yang bertugas pada siang hari ini. Sebelumnya saya izin mengambil data terlebih dahulu ya Ibu. Untuk Ibu Livia, alamatnya di mana ya? Di Jalan Darma Husada nomor 27. Oke, Jalan Darma Husada nomor 27. Untuk nomor telepon yang bisa dihubungi 0813 0813 1128 1128 7374 7374 51. 51. Oke, baik. Untuk anak kucingnya ini namanya siapa ya Ibu? Namanya Kumi dokter. Oke, halo Kumi. Kumi. Jenis kelaminnya dia betina ya Ibu? Iya betul. Jenis kelamin betina. Untuk umurnya sendiri berapa Ibu? Umurnya 2 tahun. Oke, umurnya 2 tahun. Nah, untuk keluhannya nih, kenapa ini si Kumi ini Ibu? Jadi udah 3 harian ini Kumi itu suka tiba-tiba batuk. Terus kalau pas batuk itu frekuensinya tuh agak lama gitu. Oh, gitu. Oke. Untuk batuk-batuknya sendiri tuh frekuensinya sekitar berapa lama ya sekali batuk? Kisaran 1 menit gitu sih dok. Oh iya, lumayan lama ya, udah dari 3 harian ini ya? Iya. Oke. Kalau di rumah apa ada peliharaan lain ya? Nggak ada, cuma Kumi aja. Ini. Terus kalau di rumah itu biasanya pakai AC atau pakai kipas sih? Saya pakai AC dokter. Oke, pakai AC. Untuk Kumi sendiri ini sering ditaruh di dalam rumah apa di luar rumah ya Ibu? Sebenarnya Kumi itu kucing rumahan, cuma kadang dia suka main keluar rumah juga. Kadang-kadang keluar gitu Iya, ya. kadang-kadang. Oke, baik. Terus kemudian untuk biasanya dia itu mulai batuk itu pas habis ngapain atau pas kapan aja? Jadi kalau saya buka pagar itu kadang suka Kumi tiba-tiba keluar, terus dia mulai batuk-batuk. Atau enggak kalau saya lagi nyapu gitu dia juga suka tiba-tiba batuk lagi. Oke. Terus kalau misalnya dia makan itu makannya biasanya apa ya? Biasa sih dok, saya kasih dry food, terus kadang dikasih wet food juga. Itu sama itu. Cukup itu ya, nggak ada makanan lain. Terus untuk makan minumnya juga masih normal atau mungkin ada perubahan? Ya masih normal. Masih normal. Untuk buang airnya normal atau ada perubahan juga? Untuk buang air juga masih normal. Masih normal. Baik, apa ada keluhan lain selain batuk-batuk ya? Nggak ada sih. Ya, batuk-batuk. Kemudian dari ibu sendiri apa ada yang mau dikonsultasikan lagi? Ini sih sebenarnya Kumi ini penyebab pasti batuk-batuk ini kenapa ya? Oke. Mungkin dilihat dari gejala dan keluhan-keluhan yang udah ibu sebutkan tadi, kemungkinan Kumi ini terkena alergi ya Bu. Yang mana dia efeknya itu jadi batuk-batuk, terus frekuensinya juga lama. Tapi untuk kita mengetahui secara pastinya dia itu kenapa, kita akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Terima kasih dokter. Sama-sama.